Mayta, apay met ta nakalidlidayka met tatta? Kasano met naammuan Marimar nga sadnak tatta? Data ngata rupam sika friendship, nakalhalata. Apay ania la unay ti pampanunotem met? Ket dati nga kastoy dati rupakon, uray idi pay. Sabagay, talaga nga kasta data rupamon sika ta naginawandaka ti sakit ti nakem. Ay, grabe ka, Marimar, ah. Joke lang, friendship. Pakpakatawaenka lang. Haan nga nakakatkatawa, Marimar. Hindi ako natutuwa. Apay gamin aya nga nalidayka? Di gamin crush ko. Adda GF nan. Asino? Tay aglaklako ti ukay-ukay diay palengke? Sabalin, Marimar, ni Luigi ngay. Ay, ni Luigi, diay kabsat ni Mario. Diay nakitata idiay basketballan idi naminsan nga uray la naregreg data pantem. Grabe kan a talaga, Marimar. Awan la ti garterna diay pantik idi isu naregreg. Asino aya ti GF na? Ni Morissette, diay muriot nga kaklaseta. Ket awan a talaga gamin iti labanmo idiay friendship. Agayos-ayoska man met gamin. Dika koma agpa-rebond. Kitaem data buokmo, kasla naggabbalan ti sangapulo nga nuang. Masaksaktanak data panagsasaom, Marimar. Pa-friendship-friendship ka pay. Ala, ibagbagak la ti pudno, friendship, isu nga madika nga masaksaktan. Dika koma agpa-rebond, dumawatka ken ni mamangmo, agkararilis isuna. Kurangto pay nga pagbayadna ti utang diay marilisna. Dinakto pay maigatangan iti panty, wenno saan garter koma lattan ti gatangennan, pagpa-rebond pay ngata. Ket ania pay ngay garud, friendship, ikararagmo lattan a nga mapansinnaka. Nagkarkararagakon, Marimar, di met latta nga matuptupad. Kasano gamin aya data kararagmo? Baka met sabsabali, nakagulgulo siguro isu nga haan nga matuptupad. Kunak ken ni Apo, Marimar, "Lord, kung hindi siya para sa akin, kunin mo na lang siya." Kasdiay. Ta gumayanggangka met gamin aya. Ti la met ikarkararagmo sika. Dim pay nga naging boyfriend, kayatmo ti mabalon. No haanko nga mapakinabangan, Marimar, baamon a nga ni Apo Daga ti makinabang keniana. Fertilizer a kunada. Wow, lumalaingka nga talagan, friendship. Gapu data kinaimuteram. Ipagpatuloymo data tapno dinaka nga aw-awagan ni mamangmo nga kuneng. Ay, grabe siya, oh. Kuneng talaga.